Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 23 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Lakantite ka pozitif viris korona isi Sesel i reste set. Tou sa bann ka pe ganny tretman dan sant izolasyon. I annan 24 dimoun dan karantenn, 52 Seselwa i ekspekte arive lo vol Air Seychelles sorti Moris. Zot tou zot pou ganny met an karantenn pour 2 semenn. Komite o nivo lo sirveyans sekirite alimanter ki Prezidan Danny Faure ti apwente pandan wikenn in fer son premye rankont avek Prezidan State House. Son chairman in dir ki sekirite alimanter i stab pour le moman. Gouvernman in diskit letablisman en fon spesyal ki pou ed sekter prive kontinyen gard zot travayer e pey zot saler. Labank Santral pou servi son rezerv pour pey pour trwa komodite prensipal e pe konsey manm piblik pour pa depans lo sa ki pa neseser. Departman Lanplwa i dir ki tou travayer ki annan zanfan par anba 15 an ki bezwen reste kot lakaz pour vey zot zanfan akoz sitiasyon viris korona, zot konze anyel pa pou ganny afekte. E dan larezyon, Moris in anrezistre de ka lanmor e 28 dimoun ki'n ganny sa viris, tandi ki La Réunion i annan 71 dimoun ki'n ganny viris COVID. Nou pas lo detay. Pandan sa trwa dernyen zour, in napa nouvo ka pozitif pour COVID-19 isi. Ziska prezan, i annan set ka pozitif ki ankor pe swiv tretman kot sant izolasyon, kot lopital La Famille Perseverance. E lotorite lasante i dir ki zot tou zot kondisyon i stab, enkli sa Olande ki son kondisyon i stab, menm si kritik. I annan en dimoun ki'n fer 9 zour dan sant izolasyon e ki'n teste negatif, pardon. Son rezilta, parey mon'n dir, i negatif e lotorite lasante i dir ki si i reste negatif pour pandan sa de prosen zour, i pou ganny large. I annan 24 dimoun dan karantenn kot de fasilite, wit ki'n ganny teste, zot rezilta i negatif, me tes pou kontinyen fer lo zot. E i annan 51 ki an karantenn kot lakour. Departman Lasante i dir ki zot pe kontinyen idantifye e rod bann dimoun ki'n kapab antre an kontak avek zot. Biro Attorney Zeneral in ozordi pibliy plizyer provizyon pour regilasyon lasante piblik an sa ki konsern maladi kontazyez an vi lepidemi COVID-19 ki pei pe fer fas avek an se moman. Sa apre ki Komisyoner Lasante Piblik in fer sorti serten lord Sanmdi konsernan rasanbleman piblik. Attorney Zeneral Frank Ali i dir ki i osi annan lezot provizyon konsernan maladi kontazyez ki zot in pibliye ozordi. E sa ekstre nou pou anmenn li en pti pe pli tar dan bilten. Pei i stab an sa ki konsern sekirite alimanter. Sa in ganny deklare, se Minis pour Lagrikiltir avek Lapes, Charles Bastienne, Chairman Komite O Nivo lo Sirveyans Sekirite Alimanter dan pei. Sa komite ki Prezidan Danny Faure ti apwente pandan wikenn, i konpri reprezantan STC, SCCI, SFA, Lasosyasyon Fermye, SEPEC e konseye ekonomik Prezidan Faure. Minis Bastienne ti koz avek lapres swivan premye rankont sa komite avek Prezidan Faure State House apremidi. I dir ki bi prensipal sa komite o nivo se pour armoniz sekirite alimanter dan pei. E tou biznes dan sekter prive ki anvi resevwar lasistans finansyel pour ki zot travayer i kapab kontinyen reste dan zot travay, i kapab aprezan fer laplikasyon atraver en fon spesyal ki gouvernman in etabli. Sa ti anonse pandan rankont en komite finans ki'n ganny etabli pour sa sitiasyon. Sa rankont ti fer apremidi State House. En sonm 1.2 bilyon roupi in ganny etabli pour sa fon. Kozri ki baze lo prosedir laplikasyon e form ki pou servi ti ganny diskite pandan sa miting e trwa biro in ganny etabli lo Mahé, Praslin avek La Digue ki pou konmans resevwar bann laplikasyon semenn prosenn. Parey Prezidan in garanti ki pou napa okenn Seselwa dan private sector ki pou perdi zot lanplwa. Gouvernman in deside pour ferm son border, sirtou avek Lerop, i ti en desizyon gouvernman pour li protez teritwar Sesel, e nou konman bann Seselwa e bann dimoun ki dan Sesel. So, definitivman, bann sekter prive in ganny afekte avek sa desizyon ki nou'n pran. E sanmenm sa ki nou'n vwar nou, i neseser ki nou met an plas en prosedir pour nou asiste sekter prive pour fer sir ki napa okenn redundancy ki zot pous devan. Akoz natirelman, si sekter prive zot vwar zot biznes pa pou fer byen, zot pou reakte pour zot redwir en pe sa bann kou. E parey ou konnen, kou saler i one of the major costs. E en lot keksoz ki nou'n diskite, kwa ki nou dir par saler. Akoz parey ou konnen, saler i enkli en bokou keksoz. So, desizyon ki nou'n pran se i pour zot saler de baz avek okenn allowances ki zot ti pe gannyen. Me however, si zot ti pe ganny bann, nou call it periodic allowances, par egzanp, nou konnen dan sekter lotel, i annan service charge, i pa pou aplikab. E en lot keksoz ki nou'n diskite, se capping. Parey ou konnen, i kapab arive dan sekter prive ki kekfwa en dimoun kekfwa i kapab pe ganny 100 000 roupi, 150 000 roupi. Me nou, nou pran en cap pour sa saler, sa gross salary, sa cap i pour 45 450, parey nou servi pour 13yenm mwan lapey. So, en dimoun, par egzanp, ki pe ganny 50 000 roupi, avek sa subsidy ki nou pe donnen, i pou ganny zis 45 450, e ladiferans, sa lakonpannyen a deside si i pou pey li dan son rezerv, ouswa dezyenmman, nou annan en lot konponan ki nou annan ki Labank Santral pe provide, se bann loan facility, so li kapab pran additional loan dan sa fon ki Labank Santral pe mete. Savedir sa diferans from 45 450 to 50 000, sa diferans li kapab apply avek Labank Santral. Gouvernman ki'n dir nou pou finans pour toulede. Kanmenm ou en Seselwa, kanmenm ou en etranze, toulede pou ganny finansman dan sa scheme. Nou pa anvi ki, letan ou regard en travayer etranze, letan ou regard li, in ede pour anmenn sa krwasans dan sa lekonomi. In ede pour anmenn sa krwasans. E ki arive si demen ou deside zis pa donn sa, ou annan 17 000 travayer etranze ki egziste, ki ankor dan pei, as at Sanmdi, i ti ankor dan pei. Ki arive ki ou pa donn zot sa saler, e zot, sa lakonpannyen i anvi kit zot la, baze lo en desizyon ki ou as gouvernman ou'n pran, ki ou'n ferm ou border. So, definitivman, i pou annan challenge avek sa sekter prive akoz li son cash flow i pa kapab donn sa saler son lakonpannyen. Ki arive, Sesel i kapab demen, sa bann travayer etranze, baze lo tou keksoz ki nou pe ganny fer, zot fer en strike, zot tou zot vin anvil. Ouswa zot met presyon avek zot bann lakonpannyen dan sekter prive. So, sa i bann keksoz ki nou pa anvi arive avek sitiasyon ki nou ete ozordi. So, ozordi ki nou'n deside ki bann prosedir, enn de bann prosedir, pou annan en form ki nou pe finalize. So, definitivman, tou bann lakonpannyen ouswa endividyel dan sekter prive ki anvi submit, ki anvi ganny sa financial assistance, zot bezwen soumet en form. Lo sa form, enn de bann keksoz ki nou pou met devan, se zot bezwen soumet en payroll, savedir en payroll Zanvye ouswa Fevriye, pour nou konnen konbyen zot ti pe pey zot bann travayer e lekel sa bann travayer ki ti lo lalis. E secondly, zot pou bezwen soumet sa payroll an Avril, akoz sa financial assistance i konmanse an Avril. So, i pa pour Mars, pour Mars, definitivman, sa bann sekter prive bezwen servi zot prop mwayen pour zot pey zot travayer e bann reveni ki zot in gannyen. Me sa i pou konmans an Avril, pour lafen di mwa Avril, pour zot kapab peye. E en diskisyon osi ki nou'n diskite, se by Lendi, pou annan trwa lofis ki pou egziste, en lofis baze kot Minister Finans, secondly, pou annan en lofis lo Praslin, e trwazyenmman, pou annan en lofis lo La Digue. Sa lofis i pou asiste bann biznes ki anvi plis lenformasyon, e menm kekfwa pour ranpli en pe sa bann form, sa bann staff pou la pour asiste zot. Akoz kekfwa, vre pandan, i annan bokou kestyon la, me selman nou pou facilitate sa pour zot, akoz apre pou annan en deadline ki nou pou etabli, kan ki zot bezwen soumet tou sa bann lenformasyon, akoz nou osi nou bezwen konmans asize e assess e pour kapab donn zot sa peyman on time. Labank Santral pe konsey manm piblik pour depans lo sa ki esansyel, vi sa sitiasyon COVID-19 ki pei i ladan. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki rezerv dan Labank Santral pou servi pour pey pour trwa komodite prensipal, sa i karbiran, latizann e bann prodwi manze debaz. I ti pe koz pandan en konferans lapres apremidi avek medya. E antretan, Labank Santral in redwir son to polisi moneter sorti 5% pour vin 4%. Sa i vedir ki kliyan i kapab vwar en rediksyon 1% lo lentere ki zot pe peye lo zot loan. Vedir nou tir 1% lo nou monetary policy rate. Labitid nou abitye bouz li depi ler nou ti entrodwir li lannen pase an Zanvye, nou ti pe abitye bouz li par 0.5%. La nou fer li bouz par 1%. Sa i en gran pouse an vi degradasyon dan nivo aktivite ekonomik. So, nou le anmenn en soulazman lo bann loan. So, lakantite lentere ki nou pou peye si nou annan en loan, i pou redwir dan labank. So, sa i pou aplik lo tou loan ki egziste, bann ki deza la ki nou'n pran, oubyen bann loan ki pe vini ki nou antisipe pran. E parey mon'n dir pli boner, Labank Santral pe konsey manm piblik pour depans lo zis bann keksoz ki esansyel, vi sa sitiasyon COVID-19, e Gouverner Labank Santral in dir ki rezerv dan Labank Santral pou servi pour pey pour trwa komodite prensipal, sa i karbiran, latizann e bann prodwi manze debaz. Me en pwen ki enportan pour pran kont, se ki lekonomi dan sa bann mwan ki pe vini pou ganny afekte en kantite. E piblik Seselwa, biznes, gouvernman, i bezwen pran bann desizyon disiplinen pour fer sir ki nou minimiz en pe sa rediksyon dan nou aktivite ekonomik. Sa i bezwen sorti kler. Akoz larealite 2019 i pa larealite 2020. 2020, sa portre i tre negatif. Sa nou bezwen pran kont. So, lo en pwennvi personnel, nou osi nou bezwen al fer bann desizyon ki mannyer nou reazir dan sa realite. Bann keksoz petet ki nou abitye depans lo la, nou bezwen al fer en refleksyon. Annan serten keksoz ki nou bezwen koupe akoz lakantite resours ki pei pou annan i bokou redwir. So, nou bezwen al reaziste. Si annan serten depans ki nou ti pou fer 2020, nou pou bezwen pa fer. Fer li en lot letan. Akoz nou bezwen servi sa resours ki'n diminyen dan pli bon fason pour kit nou pou kontinyen ziska ler keksoz i amelyore. Tou travayer ki annan zanfan par anba 15 an ki bezwen reste kot lakaz pour vey zot zanfan akoz sitiasyon COVID-19 e ki'n fer ki sa lekol avek daycare in fermen, zot konze anyel pa pou ganny afekte. An plis ki sa, bann travayer dan sekter prive ki zot landrwa travay i fermen akoz napa biznes an rezon COVID-19, zot osi zot konze anyel e zot saler pou ganny proteze. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, in dir sa pandan en konferans lapres apremidi, letan i ti pe koz lo bann mezir ki gouvernman pe met an plas pour fer fas avek sa sitiasyon COVID-19 dan pei. Dan kad sa bann nouvo mezir, en paran i osi kapab pran konze pour omwen 3 mwan pour reste avek son zanfan anba 15 an. Sa bann konze ki zot in pran, i bezwen anliny e anmezir avek desizyon ki Public Health i pran. I pa bann dimoun ki ti'n fini planifye zot konze, zot bezwen pran konze, i bezwen sa sitiasyon in fors zot pran konze, e la zot pou ganny proteksyon anba sa provizyon lalwa ki nou pou enplimante. E nou pou donn plis detay ki mannyer i pou marse. Zot bann annual leave i reste pa ganny touse. Yes, annual leave i reste, pa pou ganny touse. Tou dimoun depi le 16 Mars ziska le 31 Mars, e tou dimoun ki dezormen, dan en fason ou en lot, apartir le 1er Avril ziska le 30 Zen, zot vwar zot pa pe kapab al travay akoz lakonpannyen in fermen, biznes pa pe fonksyonnen, pou annan zot saler ki pou ganny garanti e nou pa pou tous okenn konze lo sa bann travayer. Eski sa bann dimoun, par egzanp, ki pe forse pran sa bann konze, zot lafen di mwan, zot ganny zot saler konplet, full package, parey zot abitye gannyen? Yes. Zot bann allowance and so on. Korek. E en anplwayer, prezan, i forse, ouswa i dedwir konze, i bezwen raport kot nou, e nou, nou pou pran bann aksyon neseser vizavi, akoz gouvernman pe pey saler e napa nesesite akoz sa. Me par kont, mon bezwen eksplike, i annan de ka kot i annan travayer zot menm ki anvi al konze, akoz li dir i per i pa pou kapab travay. Sa i en diferan matter. Hein? It's a different matter, se sa travayer ki anvi ale. Me en travayer napa drwa pran lalwa dan son lanmen pour li refize al travay on the basis ki mon per. OK, sa nou bezwen fer kler. Lekel ki deside si sa paran pou kapab pran sa konze, sa landrwa travay, oubyen ki mannyer i mars en pti pe sa? Neseserman, sa fanmir ki pe reste dan sa lakaz, i ava pran desizyon lekel enn parmi zot ki pou reste avek zanfan ki anba 15 an. So sa i desizyon lafanmir, selman si par egzanp manman ki deside pou pran sa konze. Par egzanp, manman i fer son aplikasyon kot son anplwayer, i dir li, be mon pou bezwen al konze pour mwan al vey mon zanfan. Be nou ekspekte, nou, ki sa laranzman in devret fini kapab ganny fer apartir le 16. Eski i annan set kriter ki travayer i bezwen adhere to, oubyen i bezwen meet sa kriter pour li kalifye pour al ganny sa, pour li pran sa konze? Natirelman, i pa kapab zis deside pour li pran konze, reste se li, i pa pou vin travay. I bezwen notifye son anplwayer la, pour dir son anplwayer, pour dir, be, mwan osi mon annan en zanfan anba laz, mon pa pe kapab kit li tousel, alor mon pou pran, mon pou al dan lakour. Dapre sa ki nou pe mazinen. E sa konferans lapres ki Sekreter Prensipal pour Lanplwa ti fer apremidi, sa pou repase lo SBC 3 la 9 er diswar. E pli boner osi, mon ti'n dir ki sekirite alimanter dan pei i stab. Sa ti en deklarasyon Minis pour Lagrikiltir avek Lapes, Charles Bastienne, Chairman Komite O Nivo lo Sirveyans Sekirite Alimanter. Sa komite, Prezidan ti apwente pandan wikenn, i konpri reprezantan STC, SCCI, SFA, Lasosyasyon Fermye, SEYPEC e Konseye Ekonomik Prezidan Faure. Minis Bastienne ti koz avek lapres swivan sa premye rankont ki sa komite ti fer avek Prezidan Faure State House apremidi. Son responsabilite se pour annan sa bird's eye view lo bann bezwen pei an se ki konsern manze. Pour nou vwar sitiasyon stok manze dan pei an zeneral mannyer i ete, sirtou dan sa sitiasyon ki nou ladan right now avek COVID-19. Pour nou fer sir e fer sir ki a tou moman, tou bann manze de baz ki pei bezwen, i annan, i available. Avek sa sitiasyon korona la, nou tann i annan bokou pei ki pe lockdown, menm Sesel osi, en serten degre nou pe lockdown. Eski garanti ki bann bato, bann avyon ki anmenn manze, zot pou an mouvman toultan? Well, ki nou'n vwar se ki an sa ki konsern kargo, i annan, i pa neseserman annan rediksyon, me i annan en pti pe retar, en, ki nou pe vwar pandan sa dernyen de semenn kot kargo i konsernen, me bato pe kontinyen vini Sesel. Eksportasyon nou ankor annan atraver IOT, IOT osi pe fer son bann eksportasyon, akoz li osi ki ede pour fer sir ki container letan i vini, i pa retourn vid, i retourn plen. So sa i ankor pe kontinyen. E ler nou pe vwar, nou analiz ki nou fer, se ki pa neseserman ki bann pei pe lockdown konpletman, zot lockdown plizoumwen kot pasaze. Me kot kargo i konsernen, dan serten pei ki ankor annan bann tranzaksyon kargo ki pe ganny fer. Si par egzanp ou pou regard bann perishable fruits, vegetable, en, laplipar ti pe vin par avyon, en, ti pe vin par sorti Turkey, serten lezot pei Eropeen. Nou pe vwar pour dir Turkey ou pa pou gannyen, bann pei Eropeen. Nou pe regard lezot alternativ dan larezyon. Sanmenm sa ki mon ti anonse konmkwa nou'n fini fer bann pest risk assessment, e la nou'n release par bann pei parey Letiopi, Kenya, OK, pei larezyon, kot nou kapab ganny nou bann prodwi kontinyen ganny fri avek legim, me de fason kontrole, baze lo pest risk assessment ki nou'n fer. Me tout an fezan sa, letan nou'n diskit avek STC, nou vwar pour dir STC kontinyelman annan bann kargo ki kontinyen pe rantre dan pei, ki swa diri, ki swa bann komodite de baz. E ler nou'n fer meeting ozordi, nou'n etabli pour dir STC son stok i ase solid. Kot karbiran i konsernen, an term SEYPEC, zot stok osi i vreman solid. E anefe, zot dir apartir le 25, le 26 sa mwan, zot stok kot LPG konsernen pou ogmant par en further 6 mwan ankor. So, mon krwar ki an zeneral, nou war pour dir nou oke. Lo kote SCCI, SCCI li prezan, i pe vwar stok lo nivo son bann manm. Akoz pa bliye, nou napa en sel enportater STC Sesel, nou annan bann lezot enportater. E vwala kot SCCI i antre pour anmas tou sa lenformasyon pour nou vwar ki mannyer bann stok i ete vizavi tou sa bann lezot enportater, bann ki apre zot vann li wholesale avek nou bann magazen. E mon krwar pour dir, ziska mentnan nou oke, pep Seselwa i vwar pour zot menm ki mannyer bann shelves dan bann magazen i ase byen stoke. E mon krwar pour dir, pour le moman, napa rezon pour annan okenn krentif kot manze konsernen, me nou dan nou background, lorganizasyon konsernen osi pe kontinyen fer zot travay pour zot replenish, pour fer sir nou napa mankman, e serten osi, dizon, ti abitye gard stok 3 mwan, ogmant zot stok, ki mannyer zot kapab mont 4 mwan, 5 mwan, sinon 6 mwan osi, kot zot stok i konsernen. E la, nou ava annan nou prosen meeting Lendi prosen, nou zwenn tou le Lendi pour nou update sitiasyon. E si zanmen in between i annan okenn keksoz ki bezwen ganny flag, la nou ava call bann meeting neseser pour nou fer bann kordinasyon. E nou pou menm al pli lwen, kot si zanmen i annan serten vreman mankman, si zanmen i arive ki nou pa ekspekte, then nou pou vwar atraver sistenm kargo ki nou kapab servi, si nou bezwen deplwaye Air Seychelles pour al rode bann keksoz de baz ki pei pou bezwen. Sa i bann opsyon ki nou annan pour met ater, e nou komite, nou bezwen fer tou sa kordinasyon pour nou fer sir pour dir i annan en komite ki pran kont tou sa ki pei pou bezwen, anmenn nou tou ansanm, e la nou fer kordinasyon, letan pour, si zanmen pou annan okenn deplwayman, then nou konnen en deplwayman kordinen. Ki lobzektif prensipal sa premye meeting? Lobzektif prensipal sa premye meeting, se pour nou ganny plis lenformasyon avek tou bann lorganizasyon konsernen, zot rol prensipal ki zot annan pour fer. Dezyenmman osi, etabli pour nou vwar ki mannyer stok i ete an se moman, e pour nou kapab vwar okenn difikilte ki okenn pe rankontre, e si i annan okenn difikilte ki pa neseserman annan, pour nou kapab adrese. Dapre statistik ki mon annan pour lannen prosen, pei prodwi omwen 39 milyon dizef par an. Oke, e sa bann poul pe kontinyen ponn an se moman. E si ou pran sa, ou diviz li, dan en mwan, nou prodwi nou en pti pe plis ki 3 milyon dizef. Nou napa touris neseserman ki pe vin Sesel. Ki bann fermye pou fer avek tou sa bann dizef? E ki rezon ki ou annan ki en zour ou pe vann en dizef 2 roupi 50, lannmen ou monte, ou mont 3 roupi, apre ou mont 3.50, kan sa ler i annan lezot dimoun dan lezot soudistrik pe vann dizef 1 roupi 50, 2 roupi. Sa dizef pou gat avek zot, i pa fer sans. Si ou demann mwan spesifikman dizef, napa rezon pour zot fer monte pri dizef. Pour mwan, i pa zistifyab. I pa zistifyab akoz pri manze i ankor parey. Pri manze zannimo. Nou pe rod en mannyer pour nou garanti pri manze zannimo. So mon pa krwar, I don't see the logic. Konman en ekonomis, mon pa war the logic behind pour zot fer monte zot pri. Mwan, lo kote keksoz ki sorti aletranze, nou pa ekspekte pri sanze tro bokou, konmsi vin pli o. Ou konnen, ki nou pe vwar nou, se ki an vi annan retar, an vi ki bann kou lozistik osi, petet aletranze osi pe monte, nou pe vwar kot ou pou war en ogmantasyon petet dan freight cost, i posib i arive sa. Me sa i keksoz ki ava ganny zere anmezir ki nou ale. Me parey mon konn tre byen, vi ki mon dan domenn lagrikiltir, mon konn tre byen pour dir parey en pti poul ki ti pou vini layers, ki ti pou ariv isi le 8 avril, i ti sipoze vann 19 roupi. Me an vi ki rediksyon dan lakantite avyon ki vini, nou vwar pour dir kou pe monte par 7 roupi, pe vin 26 roupi. I bann keksoz parey, keksoz ki nou, nou konnen, an vi rediksyon frequency flight ki pe kontribye. Me i bann keksoz ki ou kapab vwar kote i ete e mezire, me pa zeneralman ki bann keksoz absird. Non, sa komite i annan pour fer avek sirveyans manze, selman dan bann diskisyon, zot in diskit osi karbiran, serten lezot keksoz. Savedir napa zis pour fer avek manze sa. Komodite, wi, komodite, me pa zis manze akoz lekonomi bezwen marse, PUC bezwen ganny fuel, ou konpran, pour li fonksyonnen. LPG bezwen annan dan pei. So, i tou bann keksoz ki relye avek sa ki nou bezwen pour nou, konman en pep, pour nou kapab sirviv, mon kapab dir ou. Bann komodite esansyel. Esansyel, wi. Zot in anons bann mezir petet pour met a dispozisyon bann fermye plis ater lagrikiltir. Nou konnen sa pou pran en pti pe letan pour nou vwar sa bann prodiksyon, me dan limedya la, kwa ki zot pe fer pour ranforsi bann prodiksyon lagrikiltir? Well, parey ou konnen lo komite, nou annan Lasosyasyon Bann Fermye ki form parti sa komite, e in diskit son plan avek komite, ki mannyer zot pou ale dan en fason imedya pour zot kapab angaz zot bann fermye. E mon krwar se ki zot pwennvi, se ki zot bezwen al angaz bann fermye ki deza pe kiltive e pa pe neseserman pe valoriz later to the maximum. Se sa travay ki lasosyasyon pe al fer. E apre petet lasosyasyon, mon krwar i son i fer, petet lasosyasyon i ganny sans pour zot eksplik zot pozisyon vizavi zot lapros ki zot pou pran. Minis, nou dan sa sitiasyon en pti pe irzan la, akoz sa maladi COVID-19 ki annan pour fer an gran parti avek bann keksoz saniter, e bokou bann manze ki vin bann keksoz nou bezwen, bann keksoz perishable. Eski i annan bann mezir saniter ekstra ki pe ganny pran konsernan bann manze ki pe antre dan pei? Mon pa kapab tro antre ladan, mon ekspekte pour dir lotorite konsernen, letan manze i antre dan pei, i annan bann prosedir ki zot fer, si pour zot steriliz further, et cetera, et cetera. Sa mon krwar Minister Lasante pou pli byen plase pour zot kapab koze, sirtou pour kapab koz lo la, sirtou nou annan food unit dan Minister Lasante ki fer bann lenspeksyon letan ou annan bann lenportasyon. So, nou rol nou, se pour zis fer, pour fer sir i annan manze, manze ki apropriye pour nou pep, manze ki nou bezwen pour nou pep, pour zot kapab kontinyen zot lavi toulezour. Tou sa ki nou pe fer, nou bezwen pran kont laspe biosekirite. Wi, nou bezwen manze, me parfwa, i annan serten keksoz ki kapab, mon pa dir pour le moman ki kapab manke, me nou bezwen annan sa trade-off, parey nou dir. Peser i konsernen ki sekter lapes pou ariv a son lafen avek viris COVID-19 ki pe anpes bokou zot travay. Zot dir ki zot napa en bon lavant pour zot pwason, la ki napa eksportasyon pwason, e lotel avek restoran ki pa pe aste pwason avek zot. Zot osi oule met devan Minister Lapes avek Lagrikiltir lezot defi ki zot pe fer fas avek, e pour zot kapab pran kont dan zot bann plan lasistans. Serten peser pe dir ki zot pwason pa pe vann e ki serten lakonpannyen ki aste pwason, tel ki Oceana, pe ofer lanmwatye sa pri ki zot ti aste pwason avan. Dan en kominike lapres, Oceana Fisheries in fer resorti ki zot osi, zot pe pas dan en peryod difisil ek marse enternasyonal ki'n fermen, me zot pe sey zot mye pour stok bokou pwason lavaler 4 mwan. Me mank reveni i fer ki zot pou annan lezot defi. Zot pa'n fer okenn komanter lo pri ki zot pe ofer bann peser. Obe Waro, en peser artizanal, i dir ki sa i fer ki zot pa pe vwar li rantab pour al anmer e menm asir saler zot bann travayer. Mwan mon pou dir ou fran, bourzwa ti pe vann 95 roupi, la bourzwa in ariv 45 roupi. So, it's already half, 40 rupees, sorry, 40 rupees. So, mwan mon depan lo bourzwa, zob, kaptenn blan, vyey plat. Sa i apel pwason fon. So, si mon pou pran mon cost, mon pou dir devan zot la, ler mon pran senk dimoun pour mon donn zot zot zournen travay, napa larzan. Mwan, mon en dimoun ki kontan travay mwan. Se gouvernman li menm i annan pour antre ek sa bann konpannyen, deal ek zot, subsidize zot. Par egzanp, pran nou pwason, nou a tonm dan lagreman ki nou kapab run. De lot kote, serten peser i osi konsernen avek risk pran travayer ki pa regilye, akoz i kapab annan risk pour lasante lekipaz si enn i deklar malad ek COVID-19 pandan ki zot lo lanmer. Zot kapab operate bann long liner, bann pli gro bato, nou pran nou par lao set dimoun an montan pour nou al lapes. Lamazorite defwa, nou napa menm dimoun. Dizon nou annan nou 50% menm dimoun toultan ki vini, lot 50% dimoun i sanze toultan. E i en risk. Nou pran dimoun anmenn ek nou, sa dimoun i vin lo bato, i malad. Sa dimoun i tonm malad, nou deza nou napa sa lanvironnman keep distance. Nou napa lo bato. Alor, i en risk pour lasante nou crew e lasante zot fanmir. Menm bann ki anploy etranze i konsernen ki si zot travayer etranze i ganny sa maladi, i pou en kou ekstra pour zot. Nou, nou annan enn, nou bato Albacore ki i enn bann pli gran long line domestik ki annan, e nou annan zeneralman wit travayer lo la. Eben, i difisil pour fer social distancing 1 met ek kanmarad. Son lespas i limite, ou anndan dan en kabin fermen, e kekfwa ou pe dormi 5, 6 erdtan, kat dimoun dan en seksyon, kat dimoun dan en lot seksyon, i napa social distancing. E en lot keksoz ankor, ler zot pe travay, zot pe lapes, ek tapaz masin, tapaz zenerater, tapaz lekipman bor bato. Ben, annan de ler zot bezwen kriy dan zorey kanmarad pour zot pou tande. Oli social distancing? Ki nou pou fer? Ki mannyer nou pou zer sa? Nou bezwen ganny konsey avek sekter medikal pour nou konnen, be, si nou al lanmer, ki nou pou fer? Eski nou pou bezwen teste nou peser avan nou al lanmer? Antretan, zot pe esper desizyon Lotorite Lapes lo fason ki zot pou ganny asiste. Bomaten nou'n ganny en dyalog avek kote Sea Harvest. In dir nou pour dir pri pwason in desann, me selman vi ki zot ti ganny en meeting Sanmdi, i annan en diskisyon lo ki fason ki pou asiste boat owners avek peser, akoz nou pa'n tann nanryen ki'n ganny dir lo la. Mon'n ale pour mon vwar Msye Calvin la, an se moman aktyel, son sekreter i dir mwan pour dir i dan meeting, e pandan lazournen ozordi, i pou les nou konnen dan ki fason ki boat owners avek peser pou ganny asiste. Toudmenm, lasosyasyon peser e propriyeter bato in zwenn apremidi e zot in vin avek bann konsern ki zot oule met devan Minister Lapes ek Lagrikiltir e ki zot ti ava swete i ganny pran an kont dan zot plan lasistans pour sa 3 mwan ki pe vini. Trezorye lasosyasyon, Biti Waro, i dir ki zot oule met lanfaz lo kapasite peser pour asir sekirite alimanter e non pa pri pwason. Sa lasosyasyon i osi konsernen avek zot kapasite pour repey zot bann loan dan sa letan difisil. I annan problenm loan, i annan bato ki zot annan, zot in pran loan pour pey, pour fer zot bato e ki pa pe ganny peye. E parey mon'n mansyonnen en pe pli boner, Minis dan son plan konpreansiv, i ti fer resorti kler sa, ki annan bann mandater bato ki'n pran loan, loan pa pe ganny peye. E sa i en problenm enorm. E la, actually, la, kot nou debout, sa problenm i kontinyen agrave. E definitivman, zot pa pou kapab pey loan. Lotorite Lapes i dir ki menm si zot in rankontre bomaten, zot pe esper desizyon Minister Lapes ek Lagrikiltir pour zot kapab fer kominikasyon formel. Minis pour Lapes avek Lagrikiltir, Msye Bastienne, in dir ki i annan 2 semenn depi ki son minister pe travay lo en plan pour lapes avek lagrikiltir e ki zot okouran sitiasyon bann peser. I dir ki zot in rankontre avek bann biznes ki donn valer azoute prodwi pwason akoz se zot ki annan kapasite stok pwason e zot ekspekte zwenn avek lasosyasyon peser e propriyeter bato demen. Nou dan plan final la, e nou a ganny zot bann input pour nou kapab prepar en dokiman ki mon ekspekte pli tar lafen sa semenn nou pou nou kapab pronons nou lekor kot lapes i konsernen. Mon konsyan pour dir nou pe al antre dan vandswet e i neseser pour nou stok pwason. E nou, nou anvi, nou pep i ganny bann bon sours protein, e ki pli bon sours protein ki nou pwason. So nou le fer sir ki whatever plan ki nou'n adopte, whatever sitiasyon ki mannyer i a devlope, pwason pou bezwen arive kot nou bann konsomater. Se sa plan ki nou, nou pe travay lo la, e nou ava dan en pli bon pozisyon pour nou kapab pronons nou lekor lo la tre byento, apre ki nou finaliz sa enn de konsiltasyon ki reste nou pou fer. Nou retourn lo biro Attorney Zeneral ki'n ozordi pibliy plizyer provizyon pour regilasyon lasante piblik an sa ki konsern maladi kontazyez an vi lepidemi COVID-19 ki pei pe fer fas avek an se moman. Sa apre ki Komisyoner Lasante Piblik in fer sorti serten lord Sanmdi konsernan rasanbleman piblik. Attorney Zeneral Frank Ali in dir ki i osi annan lezot provizyon konsernan maladi kontazyez ki zot in pibliye ozordi. En regilasyon fer anba Public Health Act, Infectious Disease Regulation, i donn Public Health Commissioner sa pouvwar pour li kapab, pour li fer bann lord, bann prohibition orders. Setadir kapab anpes bann dimoun asanble, swa dan en landrwa piblik, setadir bann public assemblies, ouswa menm bann landrwa prive. E mon dir indoor oubyen outdoor. E la, i pibliy sa notis, i fer en lanons sa notis, e zot kapab servi tou bann plakar, tou bann form neseser pour kapab drive home avek manm piblik pour dir i annan en prohibisyon for public assemblies e lezot assemblies ki, e sa i enkli, i ler bann dimoun i asanble dan landrwa piblik, par egzanp, pour fer en lanmes, pour fer en piknik, pour fer en meeting, oubyen si zot pe asanble dan en landrwa prive, sirtou si i annan plis ki 10 dimoun, la, zot pou bezwen demann permisyon avek Komisyoner Lasante Piblik pour li kapab deside si pou donn en permisyon oubyen non. So, i tre, tre enportan pour manm piblik okouran pour dir i annan an fors en prohibition order. E sa prohibition order, zot dwatet comply avek sa prohibition order. E most probably, depandan sitiasyon, lapolis i pou kapab konmans fer, e mon mazinen zot in fini konmans fer, so zot pou entansifye zot patrol pour fer sir ki bann dimoun pa asanble dan gran group dan landrwa piblik, ki kapab an konsekans vin en kontravansyon sa lord. Ki pou arive avek sa bann dimoun ki azir an kontravansyon avek sa bann lord ki Komisyoner Lasante Piblik in fer sorti? Si zot asanble, i en lofans, e ozordi nou'n amann Infectious Disease Regulations, kot nou'n enhance sa bann santans e sa bann penalti, kot nou'n fer en fine 20 000 roupi e en lanprizonnman 2 an prizon pour bann dimoun ki contravene sa prohibition order. Donk, ou pe dir sa, i tou sa bann dimoun ki dan sa rasanbleman, ouswa petet sa ki'n organiz sa rasanbleman? Sa bann dimoun ki dan sa rasanbleman. Tou dimoun pa annan drwa assemble. So, menm si en dimoun i asanble, i fer en speech, li osi i pou komet. But nou, i en prohibisyon pour tou dimoun asanble. Savedir, manm piblik pa dwatet pe assemble for any purpose dan bann gran group, e si i arive ki zot assemble, then enforcement agencies, lapolis, pou kapab vini e fer serten larestasyon. OK, mon konpran zot in osi travay lo serten regilasyon ki pran lefe ozordi. Koz en pti pe lo sa bann regilasyon. Wi, ozordi nou'n pibliy serten provizyon dan, nou'n pibliy en pe regilasyon ozordi, nou'n travay pandan weekend, kot nou'n get en pti pe bann lezislasyon relevan an relasyon avek en public health emergency oubyen ler i annan en lensidans kot i annan bann infectious diseases. E nou'n konsidere si nou pou fer en regilasyon pour COVID-19 spesyalman, akoz nou war pour dir bokou pei i al dan sa direksyon. Me nou, nou war pour dir nou annan en kantite regilasyon ki nou kapab servi, ki bann enforcement agencies, Public Health Authority, Quarantine Authority, i kapab servi pour kapab deal avek sa sitiasyon aktyel. Me si i annan okenn nesesite pour nou kapab vin avek nouvo regilasyon oubyen nouvo principal acts, then nou pou bezwen kapab fer. So, nou'n revwar, par egzanp, Quarantine Act, nou'n revwar bann regilasyon fer anba Public Health Act, par egzanp, Infectious Diseases Act, Epidemic, sorry, Infectious Disease Regulation, Epidemic Regulations, Public Health Sequestration and Compensation Regulations, e nou'n aport serten amannman ozordi dan serten sa bann regilasyon, pour nou kapab fer ki, pour nou kapab met li azour avek Public Health Act. Akoz Public Health Act i en lalwa 2015, me sa bann regilasyon i annan ki date dan bann 1960. E avek serten amannman ki'n ganny fer dan bann lannen apre. Me nou, ozordi nou annan en nouvo sitiasyon, nou annan bann nouvo lofis avek bann nouvo fonksyon, e alor nou'n fer bann amannman pour rann sa bann regilasyon en pti pe pli azour. An partikilye, enn bann regilasyon pli enportan ki nou'n fer bann amannman ladan, se Infectious Disease Regulation. E la, anba sa regilasyon, nou'n fer en provizyon ki, e kot Komisyoner Lasante Piblik, i pou annan sa pouvwar pour li permet okenn dimoun antre Sesel oubyen sorti Sesel. E si i anvi met okenn restriksyon, then i kapab fer en lord, e sa lord, therefore, pour li kapab restrikte okenn dimoun oubyen okenn klas dimoun pour antre oubyen sorti Sesel pandan en peryod public health emergency. Bon, an vi ki in annan en lanons kot bann sitwayen Seselwa pa pou kapab kit pei pour 30 zour, Alor, dan sa regilasyon osi, sa lord in ganny fer. So, i annan en provizyon ki dir ki okenn sitwayen Seselwa pa pou kapab kit pei dan sa peryod 30 zour, konmansman le 23 Mars, setadir ozordi. E la, si i annan okenn dimoun ki anvi kit pei pandan sa letan, okenn Seselwa ki anvi kit pei, i pou bezwen fer en laplikasyon avek Minis Lasante, e la, Minis Lasante i a konsilte Commissioner of Public Health, e i ava donn sa permisyon pour sa dimoun sorti. I annan en kantite rezon ki i kapab donnen, ki en dimoun i kapab donnen, si kredib, then i a ganny permisyon pour li sorti. Par egzanp, si i bezwen al attend en urgent medical entervansyon, oubyen si i bezwen kit pei akoz i pa reste Sesel, i pa domisilye Sesel, me i ti Sesel, e alor i pe ale. Me la osi, i pou bezwen permisyon pour lese, pour donnen pour li kit pei, si sa pei kot i pe reste, kot i domisilye, i pa'n close son border. Si in close son border, then i annan sa posibilite ki minis pa pou donn li permisyon. Osi, si en dimoun ki pa annan en paspor Seselwa, e li i anvi kit pei, li pou bezwen donn en undertaking ki pa pou retourn Sesel dan sa peryod 3 mwan. Me si i annan nesesite, par egzanp, ki sitiasyon i prolonze, e nou bezwen amande e met sa peryod plis ki 3 mwan, then nou ava amann sa regilasyon pour nou kapab dir 6 mwan oubyen 9 mwan, depandan kot ki mannyer sitiasyon i dezenere. Pareyman, si en dimoun i antre dan pei, e nou annan bann provizyon kot dimoun i ganny sirveye, me la, en dimoun i pou mandatwar pour li submit son lekor pour li kapab ganny sirveye. I annan bann provizyon anba Public Health Act, lalwa prensipal. E la, si sa dimoun i refize, then i pa pou annan drwa antre dan pei, i pa pou ganny permisyon pour li antre dan pei, e la sa carrier ki'n anmenn li, i pou bezwen, i pou annan lobligasyon pour repatriye li kot son point of origin. Ki en Seselwa sa? Non, si pa en Seselwa, non. En Seselwa, li, i pou ganny subject to bann requirements, en karantenn, par egzanp, dan sa ka. So, nou annan bann provizyon pour en Seselwa. Nou annan provizyon pour menm bann etranze, me selman dan en ka parey, nou donn sa diskresyon pour ki nou pa donn permisyon sa etranze pour li antre, akoz i pa le subject to en medical egzaminasyon, e alor, i ganny fer retournen dan sa landrwa kot i sorti par sa carrier. Nou osi annan bann lezot provizyon ki nou'n entrodwir dan Infectious Disease Regulation. E enn bann provizyon enportan, se pour donn Komisyoner Lasante Piblik sa pouvwar pour li kapab ordonn en restrikte mouvman, prohibit, savedir anpes, oubyen restrikte mouvman bann dimoun, oubyen transportasyon bann dimoun, dan okenn parti Sesel, dan Sesel oubyen dan okenn parti Sesel, pour okenn peryod spesifik. Alor, si Komisyoner Lasante Piblik i santi i neseser e expedient pour li restrikte mouvman oubyen anpes dimoun sirkile, then i pou kapab fer sa lord, e la, sa lord pou an fors e bann dimoun pa pou kapab sirkile. Me Komisyoner Lapolis, li, an konsiltasyon avek, akoz se Komisyoner Lapolis ki ansarz lord ek lape dan en pei, lapolis, zeneralman, e la, lapolis, li, i pou donn permisyon okenn dimoun oubyen klas dimoun pour zot kapab sirkile. Par egzanp, si zot pe al travay, sirtou dan en, nou pran bann servis esansyel, e la zot sa bann dimoun, zot pou kapab sirkile pour zot sorti one point, pour zot al another point pour travay. E la osi, pwen lofans, si en dimoun i sirkile pandan en peryod kot i pa annan drwa sirkile, la, i pou komet en lofans, e la, i pou ganny arete, e i kapab ganny deteni par lapolis, e evantyelman ganny sarze. Bon, nou'n fer osi, nou'n kree nouvo bann lofans, par egzanp, si en dimoun i an karantenn e okenn dimoun i esey fer li, ed li pour li sorti an karantenn, pour li sove, la osi, nou'n kree en lofans par sa. Nou'n osi fer provizyon pour ki okenn dimoun ki konnen pour dir i annan dimoun ki ganny enfekte avek okenn infectious disease, pour li raporte. E la, ler i raporte, nou fors li pour li raporte, e i bezwen donn lotorite bann lenformasyon neseser an relasyon avek sa dimoun, par egzanp, son travel history, etcetera, etcetera. Nou'n osi kree en lofans, parski i annan en serten krentif petet ki i annan bann dimoun ki i annan bann lenformasyon konfidansyel, e zot pe petet partaz sa lenformasyon konfidansyel okenn dimoun, par egzanp, ki ganny enfekte. E egzakteman. E la, nou'n kree en lofans, e okenn menm travayer bann lotorite, zot pa annan drwa, bann telephone operators, okenn dimoun, zot pa annan drwa partaz okenn, disclose okenn lenformasyon ki konfidansyel, e si zot fer li, then zot komet en lofans. Enn bann lot regilasyon ki nou'n konmans travay lo la, nou'n pibliy en serten pti amannman, se Public Health Requisition and Compensation Regulations. Sa i en regilasyon kot a nenport ki moman ki gouvernman i bezwen en building, i bezwen en propriyete, i kapab rekizisyonn sa propriyete from sa owner e donn li en dele letan pour li vacate sa propriyete, e clear sa propriyete, vacate, sorry, vacate sa propriyete, clear li of all son bann dimoun, si i annan okenn occupiers, owner, tenants and everybody else dan sa propriyete, pour li kapab servi for the purpose of the infectious disease regulation oubyen the epidemic regulations. Alor, nou bezwen pans an ka ki sitiasyon i dezenere, kot gouvernman pou bezwen requisition bann propriyete, pour li kapab requisition dan en kad legal, gouvernman i kapab requisition e pran delivery of bann propriyete a lamyab. I annan en diferans ant en leta dirzans, state of emergency, ek en leta dirzans lasante piblik. La kot Public Health Commissioner, li, i annan serten kontrol, mezir kontrol lo sirkilasyon, mouvman, etcetera. Me ler i annan en leta dirzans, la kot i annan bann sispansyon bann drwa konstitisyonnel. E la, petet Prezidan i annan bokou plis pouvwar pour li azir. Nou pa ankor arive a sa staz, me la nou dan en staz, en leta dirzans lasante piblik. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in anonse ki gouvernman in pran lotel Berjaya Beau Vallon Bay, en santenn lasanm an tou, pour servi konman en sant karantenn. Apre negosyasyon, group Berjaya in dakor pour donn sa lotel pour servi konman en sant karantenn pour siport gouvernman dan sa moman difisil. Gouvernman in eksprim son lapresyasyon. Bann Seselwa ki fek arive sorti Moris i premye group ki pou al laba. E zisteman, sa vol Air Seychelles sorti Moris ti arive dan ver 7 er mwen 10 laswar avek en senkantenn pasaze abor. Sa ti nouvo avyon Pti Merle des Îles ki Air Seychelles fek azoute dan son laflot ki ti fer sa vol spesyal. Avyon ti in vin dan pozisyon kot avyon i normalman arete pour pasaze debarke. I paret ki zot ti pe debark par pti group dan zot mask, ti annan zanfan osi parmi. Zofisye lasante ti pe osi screen zot avan ki zot ti antre dan bis ki ti'n deza stasyonnen anndan kot airport pour transport zot dan sant karantenn. Anviron 1 erdtan apre ki avyon ti'n arive, tou dimoun ti'n fini debarke. E ti kantmenm annan serten manm fanmir ki ti'n vin kot airport pour zot war zot pros, me sa zot pa ti kapab fer li. E anba escort lapolis, sa konvwa anviron wit bis ti apre kit airport. Avek sa lespri social distancing, kot dimoun pe ganny ankouraze pour kit distans avek kanmarad, en metod ki ede minimiz sa viris propaze, bomaten lekip SBC ti fer en pti letour anvil pour vwar ki mannyer sa pratik pe ganny fer kot stand bis anvil, avek bokou dimoun ki depan lo sa servis bis pour transportasyon. La in kapab ganny obzerve ki ti napa gran sanzman dan lafason ki dimoun pe asize e esper bis e menm pour anbarke dan bis. In napa sa distans ki dimoun pe ganny ankouraze pour garde ant kanmarad. Mwan, mon ti a kontan ki dan sistenm bis ti ava annan parey serten santimet, or, I don't know, me mon pe mezir sa, akoz en dimoun si i asiz obor ou, sitan close, nou pa zanmen konnen keler sa maladi propaze e kan sa maladi i kapab vini. Ou konpran mwan? Konmsi mwan, mon ti a kontan ki drayver osi pa pran sa maksimonm dimoun dan en bis. Akoz ler ou pe gete, si ou pran 30 dimoun dan en bis, nou pe squeeze dan en bis. Ou pe konpran mwan? Mon war sa, konsernan bann zafer SPTC, zot bezwen get en pti pe pli serye, akoz i vreman serye ki pe ganny arive. Kekfwa i annan nou ki pe konsyan, i annan nou ki pa konsyan, me selman nou ti a kontan ki bann dimoun SPTC i get sa en pe pli serye, akoz mwan, mon ti a kontan ki i met en serten obor kanmarad, sirtou pa sitan close, me selman en serten distans ek kanmarad, or pa sitan plen dan bis. E antretan, SPTC in dir ki pandan sa semenn, zot pou fer nouvo lanons lo nouvo stratezi dan rediksyon dan servis bis ki pou annan. Dernyen vol Emirates ki pe anmenn pasaze e kargo i kit Sesel la aswar, e sa laliny aeryen pe aret tou son bann vol apre demen Merkredi, konman parti zefor pour anpes viris korona propaz plis. Emirates pe demann bann kliyan pour al lo son sit web pour plis lenformasyon. E ozordi, bokou bann pasaze Emirates ti'n al kot son biro anvil e zot in ganny difikilte pour organiz zot vwayaz apartir Dubai. Sa i akoz bann vol ver bann gran lavil Lerop in swa cancel oubyen bann vol ti plen. British Airways has a flight from here to Heathrow, but then from Heathrow we're gonna be blocked because in France we have a lockdown. So I guess we're stuck here. We went to four different travel agencies. We checked a flight to Ethiopia. From Ethiopia to Frankfurt, Germany. Yeah. And from Germany with the train to Austria. Deza en trantenn ansyen solda in reponn lapel Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Danny Faure, pour vin donn en koudmen dan lalit kont COVID-19 ki'n ganny deklare en ka dirzans. Sa bann solda rezerv pou travay akote bann ki deza dan lafors e zot pou sirtou ede sekiriz bann landrwa kot dimoun in ganny met an izolasyon e osi an karantenn. Pe al lo 2 semenn depi ki bann solda SPDF in ganny deplwaye pour al veye kot sant izolasyon e karantenn ki'n ganny met an plas fas a kriz viris korona ki pe afekte lemonn antye. Sesel i annan set ka pozitif ziska prezan e en senkantenn ki'n ganny met dan sant karantenn. Sa bann solda pe ede asire ki serten protokol ki Departman Lasante in met an plas i ganny respekte, sirtou an se ki konsern mouvman kot bann sant pour sekiriz sa bann landrwa. Mazor Allen Pierre, Direkter Resours Imen kot SPDF, in dir ki ziska la, zot in ganny en trantenn ansyen solda ki'n fini anrezistre. Ler nou kriy rezerv, nou pe kriy bann dimoun ki'n al byen dan kontra, zot kontra in fini, zot in ale. Savedir pa enkli dimoun ki'n retire, i pa enkli dimoun ki'n al lo en rezon medikal, i pa enkli dimoun ki'n ganny discharge dan servis. E i en rezerv volonter, pour fer kler. Savedir zot ki pe call nou, apre ki nou met lanons, i pa neseserman nou ki pe al rod zot. Pour lemoman, nou pe ganny en bon feedback. Mazor Pierre in dir ki sa bann solda ki pe vin konman rezerv pou met en konba e zot pou ganny idantifye atraver en badge ki zot pou mete. Zot pou travay anba serten kondisyon. Kondisyon travay, nou annan de kondisyon. Enn, nou pe pran zot lo bann pti kontra, 3 mwan. 3 mwan apepre, e renewable si sitiasyon i agrav plis. Oubyen nou pran zot lo en nivo casual basis. E dan toulede ka, nou kalkil zot baze lo en saler ki zot ti pou gannyen si zot ti ankor dan servis, lo sa ran ki zot ti ete. Apre, nou annan nou formil pour bring li down si al lo en nivo casual. E zot pou travay parey bann solda normal ouswa i annan serten fason travay ki pou ganny etabli? Fason travay aktyelman la, i enn lo enn. Me si sitiasyon i agrave, kot i annan lockdown oubyen curfew, zot pou bezwen ganny akomodasyon avek nou osi. So, i annan bann shift ki nou pou met zot lo la, e zot pe plito involve avek sekirite bann landrwa kot nou pe veye, par egzanp, karantenn avek izolasyon. An deor, zot pe vey bann baro an deor, zot pa andan dan bann fasilite. Anmenmtan, parey zot konnen, Coast Guard osi i annan bann karantenn ki pe fer lo lanmer. So, bann ki annan bagaz maritim, nou pa pe annan letan pour train personn la. So, nou pe selman involve bann dimoun dan bann domenn ki zot in train. Nou pa pe al retrain dimoun, napa letan pour sa la. Mazor Pierre in dir ki sa bann solda pa pou ganny okenn konpansasyon ou lezot benefis letan zot kontra pour fer sa travay spesifik i terminen dan sa sitiasyon COVID-19. La ki bann etidyan lekol pe bezwen reste kot lakour konman mezir prekosyon kont viris korona, zot bezwen reste aktiv pour ede avek zot nivo stres. Sikolog zanfan kot Minister Ledikasyon e osi sikolog pour zanfan ek adolesan kot Minister Lasante i koz lo fason ki zanfan i kapab pli byen zer zot letan e byensir avek sipor e sirveyans zot paran. I fer en semenn depi ki Sandro pa'n kit lakaz. Enn bann aktivite ki i kontan fer se zwe lo PlayStation. Me i enportan pour ki i annan en bon routin. Apard moman detant, i fer letan pour lezot keksoz. Sa i konsey ki sikolog zanfan kot Minister Ledikasyon, Katriana Monti, i donnen. I pe demann paran pour ankouraz en bon routin dan zot zanfan. I merit annan en ler spesifik ki nou ekspekte zanfan, par egzanp, leve bomaten. Ki ler ki nou ekspekte ki nou pou, apepre, ki nou pou pran nou bann meals as well. Nou dezennen, nou dinen. Kekfwa zot pou annan serten keksoz ki zanfan i kapab akse a serten letan, me selman pa tou, konmsi fridge pa ouver 24 lo 24 pour nenport ki keksoz. Akoz i, e osi kekfwa zot pou anvi mazinen ki dan bann zournen dan lasemenn, kekfwa nou pou annan en routin en pe diferan ek weekend, ki ed zanfan konpran en pti pe sa lasemenn ki pase, ki si zot ti lekol, zot ti pou ganny sa. So, i depan en pe lo paran pour set en pe sa bann routin. Pa dan en fason ki zot pa pou kapab fer li strikteman laklos pou sonnen parey kot lekol, me selman an zeneral zot annan serten letan ki zot in demarke pour diferan kalite aktivite pandan en lazournen. Sikolog Monti i dir ki aktivite fizik i enportan pour devlopman mantal e fizik en zanfan. E i annan bokou aktivite zot kapab fer, menm si pa tou zanfan ki annan menm sirkonstans. Ou kapab anler fer bann pti games, i annan en kantite nide online as well. Bann pti keksoz parey pti zanfan, or even pli gran dimoun, Simon Says, ouswa pour nou rod fason pour nou stretch en pti git, pour nou fer diferan keksoz. Konmsi i annan sa bann posibilite ki ou pa bezwen en kantite lespas. Me selman si kot ou reste, ou kapab mentenir distans ek lezot, me selman kapab bouz en pti pe deor, sa i pou en keksoz ki pou bon. Marse, taye, danse, why not? Sikolog zanfan ek adolesan kot Minister Lasante, Aubrey Farla, i dir ki paran i devret fleksib, me anmenmtan annan serten restriksyon lo sa ki zot zanfan pe gete, sirtou adolesan, akoz paran i fer zot plis konfyans pour reste kot lakour tousel. Nou bezwen fer en pti pe atansyon akoz la i bann moman kot akse avek screen i ogmante. So la osi tou, i enportan pour nou kapab monitor en pti pe keksoz, e sirtou avek akse avek internet. La i moman kot kekfwa evantyelman adolesan i kapab, sirtou bann ki dan bann konportman eksploratwar, zot kapab fer plizyer resers. So, even pour adolesan, i enteresan pour nou annan child protection, ki swa lo Intelvision, lo diferan channels also, oubyen menm in terms of internet. I azoute ki sa restriksyon i osi neseser, sirtou si paran i remarke ki bann lenformasyon azour lo medya konsernan sitiasyon viris korona pe annan en lefe negativ lo zot zanfan. Si nou pe war pour dir aktyelman tou sa bann lenformasyon ki pe ganny pase lo medya, bann diferan moman lazournen kot pe annan plizyer lenformasyon ki pe ganny veikile lo medya, i enportan egalman pour nou pick up lo si nou zanfan aktyelman sa i pe ogmant zot nivo stres, i pe fer zot vin deplizanpli enkyet. E la osi, i pou enportan pour redwir akse avek medya. En zanfan ki nou pe war kot i pe vini, i pe demann nou bokou kestyon, e E nou pe war pour dir i pe vin de pli an pli enkyet, e ki sa i aktyelman pe fer li strese. So, la osi, i fer ki akse medya nou bezwen redwir. I annan lezot sanzman ki sikolog Farla i dir paran i kapab remarke dan zot zanfan, ki pou endike ki sitiasyon viris korona pe afekte zot. Sa ki zot pe dir aktyelman i enportan pour nou analiz en pti pe content, konteni, sa ki zot pe dir, me egalman tou bann reaksyon non-verbal ki al avek. Par egzanp, si nou war nou zanfan i konmans tripot son lekol, e pe dir sa, a, ben wi, ben manmi, etsetera. Nou pou war, par egzanp, si nou zanfan pe dir nou pour dir in mal dormi, nou war pour dir nou zanfan i konmans manz de mwens an mwens, oubyen toultan i pe koz lo sa bann keksoz. Ler i pe koz lo sa bann keksoz toultan, nou war pour dir aktyelman i pe enkyet. La, anefe, i enportan ke nou konmans met serten keksoz an plas pour nou reasir nou zanfan, pour nou ed zot diminyen zot nivo stres. Madanm Monti i eksplike konman paran i kapab pas lenformasyon avek zot zanfan. Pa neseserman ki premye keksoz ki nou vini, nou donn zot lenformasyon. Avan nou fer sa, nou demann zot kestyon ouver lo ki mannyer ou pe santi lo sa, ou pe war sa lo nouvel, eski ou pe tann ou bann zanmi pe dir keksoz, kwa ki ou pe mazinen lo la, ki mannyer ou pe santi. E apre la, ou donn lenformasyon baze lo en pti pe kote ou war zot, zot ete zot menm. E i enportan pour zot ganny lenformasyon ki korek, ki pa bann keksoz konmsi ki pou zis alarm zot. Sa de sikolog i dir ki i enportan pour paran donn zanfan en bon legzanp, akoz keksoz ki zot koz lo la devan zot zanfan ek aktivite zot fer, i kapab annan en gran lefe lo lakantite stres ki zot zanfan i ladan. I byen pour gard zanfan okipe avek bann aktivite ki gard zot lespri okipe e ede avek zot devlopman. Mon pe koup limon pour fer lapoud limon. Lasanble Nasyonal pou repran zot sesyon apartir demen e sa pou demen e osi Zedi, pandan kestyon irzan par dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, lo sitiasyon viris korona dan pei. Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman avek Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, pou vin prezant avek Lasanble bann prozedlwa ki'n ganny amande swivan adopsyon lalwa kont blansisaz larzan. E trwazyenm mosyon ki Lasanble pou travay lo la, i ratifikasyon konvansyon enternasyonal pour armoniz sistenm kod e deskripsyon komodite ki pou ganny met devan par Lider Zafer Gouvernman, Msye Charles de Comarmond. E lapolis in fer, pardon, letopsi ki'n fer lo sa zonm 27 an ki ti ganny ranmase dan lanmer Praslin yer, i montre ki in noye. Lapolis i dir ki sa zonm ti'n al lapes avek enn son koleg dan en bato e ki i ti'n aparaman sote pour li al lo en zil dan zanmirant kot zot ti pe lapes e ki i ti ganny tape avek en laroul letan i ti lo en ros. Se ti gard lakot ki ti ranmas lekor sa zonm ki reste Praslin, pros avek Ile aux Foux. Son lekor ti ganny transporte Mahé yer menm. Lapolis in dir ki zot pa pe sispekte okenn foul play dan sa ki'n arive. E se la osi ki nou pou termin bilten nouvel, nou a zis revwar bann gran tit. Lakantite ka pozitif viris korona isi Sesel i reste set. Tou sa bann ka pe ganny tretman dan sant izolasyon. I annan 24 dimoun dan karantenn. Komite o nivo lo sirveyans sekirite alimanter ki Prezidan Danny Faure ti apwente pandan wikenn in fer son premye rankont avek Prezidan State House. Son chairman in dir ki sekirite alimanter i stab pour le moman. Gouvernman in diskit letablisman en fon spesyal ki pou ed sekter prive kontinyen gard zot travayer e pey zot saler. Labank Santral pou servi son rezerv pour pey pour trwa komodite prensipal e pe konsey manm piblik pour pa depans lo sa ki pa neseser. Departman Lanplwa i dir ki tou travayer ki annan zanfan par anba 15 an ki bezwen reste kot lakaz pour vey zot zanfan akoz sitiasyon viris korona, zot konze anyel pa pou ganny afekte. E dan larezyon, Moris in anrezistre de ka lanmor e 28 dimoun ki'n ganny sa viris, tandis ki La Réunion i annan 71 dimoun ki'n ganny viris COVID. Nou'n ariv a lafen bilten nouvel. Mersi bokou pour swiv nouvel.